Chini borok rok bo ta leng baila. Takni jora o bo twma swk jora tongthogwi, chasmai chalai akarwi, bwsa bwtwino butharwi tongbaila. Chwngba biyangni swraimung bai khe nang phailang. O chini Tiprasa bukung bara ba. Wansugwi wansugbai manliya. Chini tongmung, chini chamung. Bumano khorok kwlangna sajak lai tong khulai sinai, khulai sinai, gaba gaba wnglai sinai, chwrai khwnai khe bono juksa sinai, khulai sinai, o khai ba wngbaila chini tongmung ba. Jole mani. Borok khasi sinai chwng ba, borok khasi sinai salai dole. Tei khasi sinai hin chini borok rok wansukmani kwrwi kha. Nirok bwrwi le bwsa maya ni. Puja tuja khaiwi jaga jomi phalwi bwsa bwtwi si maya. Nirok le ma masa si buthara kong si tongmai si. Nirok ni kisa sa de hajak mo mwnwi soni mo bo nirok ni kwrwi kha de wngma. Nirok sabai gra le.